Bonjour mes amis. السلام عليكم. اليوم nous sommes le 14 septembre 2024. Et donc نقرا في الوطن تاع le 12 septembre. Travaux de l'Assemblée générale de l'ONU. La Ligue arabe demande le gel de la participation d'Israël. ها يا سيدي، تشوفوا كيفاش تصارى، ولينا في التصارى. La Ligue arabe اللي ما دارت والو، ما تقدر دير والو، شبك في الريح. La Ligue arabe, elle demande le gel d'Israël pour qu'elle ne participe pas à l'Assemblée générale de l'ONU. Donc, est-ce que c'est raisonnable de faire une telle demande quand la preuve nous a été donnée tous les jours par les crimes atroces d'Israël sur les Palestiniens, باللي Israël est plus forte que l'ONU elle-même? Donc, قلنا باللي Israël a démontré le monde entier. قتلهم طز فيكم، moi je fais ma guerre, je fais ce que je veux, وانتوما vous pouvez aboyer comme des chiens, y compris aux occidentaux. خلينا العرب ما تحسبهمش. Israël n'a pas de respect pour les pays arabes, africains, on n'a pas de respect. ما دارتهم كاع في الحساب. Les pays occidentaux et surtout les États-Unis. Israël, même le parrain تاعها les USA وما حبش تصعب به. Il a essayé, ولا c'est un jeu وين يقول لها non, il faut faire le cessez-le-feu, il faut négocier، وما حبش ياخذ الراي للامريكان اللي يعطيهم في السلاح ويسند فيهم. تحوس تهضرنا على العرب، la Ligue arabe, c'est comme si la Ligue arabe هادي تسوى كاش حاجه. La Ligue arabe ne vaut rien face à Israël, elle vaut rien. ما قادرة مسكينة، ما عندها القوة، ما عندها القوة السلاحية، c'est-à-dire les armes، ما عندها le courage d'affronter Israël، ما عندها les moyens. Et puis les Arabes كاع راهم تحت Israël, c'est Israël qui les commande. وحنا bon, d'accord, les auditeurs تاعي يقولوا لي شغل يقولوا راك عييتنا بهذه اسرائيل عيان. حنا باش نفكروكم برك، ما تغلطوش كي تقراو الجرانن هادو وتسمعوا الاخبار باللي va y avoir quelque chose والفلسطين يربحوا والقران قال la Palestine sera libérée. حنا ماذا بينا نفهموكم pour que vous soyez pragmatiques, pragmatiques. حنا la révolution algérienne، نعطيكم عباره على la révolution algérienne. نهار كان les messalistes، ميسالي الحاج كان ي prôner هو l'assimilation، يقول باللي il faudrait que بالعقال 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 on devient assimilé, c'est-à-dire des Français assimilés, et on va les combattre les lois تاعهم، les lois تاع les droits de l'homme et tout. Il y avait des hommes, des purs et durs تاع الفلان تاع l'ancien mouvement de libération، قالوا له يا ودي احنا ما نتبعوكش في هاد la voie هادي، ما نتبعوكش في هاد la voie، حنايا لازم لنا الحرب. Et finalement, le 1er novembre, il y a eu les premières attaques. السلاح il a parlé. C'est comme ça. Aujourd'hui, les Arabes et Israël, c'est la même chose. C'est la même chose. Rien ne pourra يجيب حاجة les Palestiniens sans armement, sans guerre, sans les morts. Et les Israéliens, على بالهم بلي يقول لك voilà, les Arabes, c'est des pleurnichards. C'est des pleurnichards. تم يبداو يعيطوا les institutions internationales, l'ONU, ارواحي ارواحي راهم حقرونا، ارواحي دخلي روحك. ما تدخلش روحها l'ONU, elle peut pas. C'est sa mission. Mais Israël, elle est plus forte que l'ONU. واش دير l'ONU? L'ONU ne va pas prendre les armes et s'attaquer à Israël. Les Arabes ne peuvent pas s'attaquer à Israël militairement. Les Arabes ما يقدروش. La preuve, le 7 octobre, واش دار Hamas, il est en train de payer le prix. C'est pas lui, c'est الشعب تاعو. Quand on a affaire à une puissance plus forte que nous, il faut الواحد يعرف كيفاش يمشي وما يزيدش يتهجم عليه. انا نقول لكم la vérité, j'étais contre l'attaque تاع حماس contre les civils تاع le 7 octobre. Je savais qu'est-ce qu'il allait arriver. Je savais على حسب l'histoire. Il y a plus de 35 ans, ولا 40 ans, كانوا les Palestiniens يديروا des opérations تاع بكري وقت عرفات ووقت هذوك les mouvements de combat يقتلوا les soldats ولا les civils israéliens. واش يصرى؟ اسرائيل عندها une devise: un juif tué, 10 Arabes, 10 Palestiniens tués. تمتم يريبوستي. Et c'est هذه هي la guerre, c'est ça la guerre. C'est pas la guerre, c'est pas une affaire تاع الفستي, c'est pas une affaire تاع الخرطي بل قاعدين من عارف في les hôtels 5 étoiles وقاعدين نتفلسفوا. Les Arabes aujourd'hui, كي تقولي la Ligue arabe تاع قطر, cinq pays arabes qui sont membres de la Ligue arabe et qui sont les plus influents, hein, qui sont les plus influents في la Ligue arabe, مطبعين مع إسرائيل. كما حنا كما يقولوا في الجزائر يسرق مع السارق ويبكي مع مول الدار. ايه هذه on le sait. Donc واش نقول لكم، حنا رانا انا راني je suis très malheureux pour ce qui arrive aux civils palestiniens. Je suis très malheureux et je suis touché. ولكن qu'est-ce qu'on peut faire? Il y a une seule chose اللي تقدر تسلك les Palestiniens, c'est que les 100 millions d'Arabes اللي دايرين بإسرائيل, l'Égypte, l'Algérie, la Libye, la Syrie, نسميهم العراق، هادو كاع يديروا une armée شغل les croisés. صلاح الدين الايوبي il lève une armée ويجي et il s'attaque à Israël, il la détruise. Même s'ils ne peuvent pas la détruire, mais ils l'attaquent. باش تولي اللعب يخشان. من بعد les Américains ne vont pas riposter هكذاك، يقول احنا on a averti Israël. ايه normal يقولوا لا ما حبيتش تحشمي. Mais les Arabes ne font rien. لا مصر قاعد بواب كيما هما هذه خدمتهم المصاروة بوابين في les logements تاع المعلمين تاعهم في القاهرة، قاعدين داير الكرسي وقاعد في الباب، غير تقرب يقول لك واش تحوس. قاعدين شادين la porte تاع الريفا وي reçoivent les ordres من عند زوار من عند إسرائيل. هادو يخرجوا، حل الباب ما تحلش الباب، حل الباب خلي هادو يدخلوا، هادو ما تخليهمش. هما رافدين السلاح برك pour que les gens ne disent pas que c'est Israël qui gère Rafah, la porte de Rafah. C'est l'Égypte qui gère pour Israël, pour de l'argent. Américains, ils donnent 2 milliards de dollars à l'Égypte chaque année. La cause est باينه la cause. واش قاعدين نخبيو على بعضنا؟ قاعدين نكذبوا على بعضنا وقاعدين on se donne des fausses non, si l'affaire est close, elle est close. حبيتو نبقاو هكا, il y a des morts, il y a 10 fois plus de morts en Israël, la Palestine, que les Juifs. كملوا هكا مالا. Les petites escarmouches اللي يروح يحرش في من هي اسرائيل تحرش منا، اسمه القطر يحرش منا ويحرش منا، وقاعدين يلعبوا و les marchands d'armes يبيعوا في السلاح، ونبقاو هكا jusqu'à ce que تخلص une population على une autre. Allez, السلام عليكم et excusez-moi pour la qualité du son parce que j'ai changé, je suis plus à Alger. Donc je suis à Sétif, وراني ندير من Sétif avant de rentrer en Tunisie غدوة et je vais peut-être améliorer la qualité du son. Allez.